Кхана чохь ахкамаш дуьйцу Дала, хьарам-хьанал долу хӀумаш. Цундела уьш цхьадолу аяташ санна цхьа сиха ала аьлла дӀаваха везаш, дӀаваха аьтто боцуш хуьлу, уьш дийца дезаш хуьлу и хӀумаш. Дала боху вай хьастагӀа ма-дешшара: «حرمت عليكم الميتة», шуна магийна яц елла хӀума. Хьарам йина ю цо шуна елла хӀума. Елла хӀума иза шен яларехь елла ю иза. Я цомгуш хилла елла хуьлийла иза, тӀаккха я цхьа хӀума тоьхна, я цхьанах чу йоьжна лазийна. Башхо яц, доцца аьлча, ша хьо тӀекхачале елла-кх и хӀума. Дала яа магийна йолуш йолу хӀума яра: устагӀ, газа, котам, гӀазбад, эмкал, говр. Церан я кхо, я пхьор, я хьаткъа, и шадерриге ламазан цӀена ду. ТӀехьакхаделча хьажам йогӀу цунах. Цхьа шеко яц, далла хьалха хаза дӀахӀотта веза, цӀена дӀахӀотта веза, хаза хьажа йогӀуш, уггар тоьлларг тӀедоьхна. Амма цӀена ю уьш ламазан аьлча, Дала яа магийна йолу хӀуманна кхо, пхьор я хьаткъа ламазан цӀена ду. ТӀекхетта хиларх цхьаллиг цхьаъ уьш боьха нажас лоруш яц. Амма адамийниг вайна ма-хаъара нажас лоруш ю, нагахь санна и дакъош долу божа бер дацахь, яам ца юуш. Иштта мегаш яц шуна урс хьакха елахь а, амма АллахӀан цӀе ца йоккхуша, кхечун цӀе яьккхина йийна йолу хӀума. Амма вицвеллехь, Ӏеламчу наха цигахь бекъабелла цхьаболчара, яккха вицвелла, бисмиллахӀ ала дицделла урс хьаькхнехьа цхьаболчара яа мега боху. Валлаху аӀлам. Эцу кепара мегаш дац яа легаш Ӏаьвдина йийна йолу хӀума а, ши устагӀ, масала, дукхахьолахь уьстагӀий вовшах лета, я бежнаш лета, амма дукхахьолахь иза акха гезаре хӀума ду, коьртеш вовший детти, детти цхьаъ яллалца ца совцуш. Иштта цхьамма вукхо тоьхна йийна йолу хӀума юй, иза мегар яц боху Дала. «وما أكل السبع», иштта я акхароша, лоьмо, я цӀоькъаломо, я барзо, я чагӀалкхо, башхо яц, цара йиъна йолу хӀума а яа мегар дац. Аьлча цара йийна хӀума яа а йиъна, Ӏаддитина-кх, масала. Иза а яа мегар дац боху Дала. «إلا ما ذكيتم», эш шаьш урс хьаькхина йоцург. Вай кхин тӀекхочур ду, Дала мукъ лахь, со гал ца ваьллехь, пхоьалгӀачу аятехьа кху суратанна, амма хӀинца хьахдо вай бусалба стагана яа мегаш ерг, иза кхо хӀума ю. Иза бусалба стага урс хьаькхна йолу хӀума яа мега, шолгӀаниг ахӀлул-китаби болу жуьгташий я жӀар динехь болчара урс хьаькхна хӀума яа мега. Масала, милла валахьа боху Ӏеламчу наха кху аятан тафсирехьа, нагахь санна эцу стага ша ахӀлул-китаб ву боху, я жуьгтийн динехь, я жӀарийн динехь, ахь хьайн дин леладой бохуша, цуьнга хетта оьший, ца оьшу боху. Цо ша ву бах аьлчахьана, иза тоьаш ду боху. ТӀаккха цо урс хьаькхна йолу хӀума яа мегаш ду. «وما ذبح على النصب». Иштта мегар дац боху Дала яа, я муьлхха цхьа цӀуй буй, цара Ӏибадат деш йолу, хуьлийла тӀулгаш я дитташ, я башхо яц, АллахӀ воцуш муьлхха цхьанна Ӏибадат деш йолу хӀуманна, я цхьа Ӏибадат деш волчу шайн цхьана веза ву бохуш волу цхьана стеган цӀе яьккхина цара урс хьаькхний и хӀума, тӀаккха а яа мегар дац урс хьаькхнехь а. ХӀунда аьлча цуьнан урс хьакхаран бехкамаш муха бу, дуьххьара цара урс хьакха деза, шолгӀа дерг и урс хьокхуш верг я ахӀлул-китаб, я бусалба хила веза, кхоалгӀаниг цо урс хьокхучу хенахь АллахӀан цӀе яккха еза. Амма цо урс хьаькхнехь а, амма АллахӀ воцуш кхечун цӀе яьккхиний цо, тӀаккха иза баккъалла яа мегар дац. «وأن تستقسموا بالأزلام», иштта мегар дац боху Дала цамзанаш кхийса. И хӀун ду аьлча, хьалха Ӏарбоша хӀун деш хилла аьлча, масала, ша цхьана воьдучу хенахьа, цара хӀун деш хилла? Кхо кехат яздеш хилла. Кхо кехат доккхуш хилла. Цхьана кехатчохь хӀаъ олуш, вукхунна хӀан-хӀа олуш, кхоалгӀанна юкъахь хӀумма а ца олуш. Юха цара цамза хьалабоккху, нагахь санна хӀаъ аьлла делахьа, тӀаккха и цо ша дан гӀертарг до, хӀан-хӀа аьлла делахьа, тӀаккха цо ша дан гӀертарг ца до, амма кхоалгӀаниг хьалабаьккхинехь, тӀаккха юха кхаж тосу цо. Аьлча иза таханлерчу дийнахь пал тасар тайпа хӀума ду, иза ширк ду, мегар долуш хӀума дац иза. Ислам дин хӀара вай уммат бен дац, Дала ислам дин дуза а дуьзна, чекхдаьккхина дӀадирзина. Я хьалха деана долу Таврат чохь, я Инжили чохь хьуна цхьаьллиг цхьана меттахь карор дац хьуна, ша дин дуьзина чекхваьлла хьуна аьлла. Къуръан чохь доцург. ХӀара ислам дин доцург. АллахӀа хӀара ислам дин дуьзна, кхин тӀе а тухур доцуш, тӀе а доккхур доцуш, хьанал дерг хьанал ду аьлла, хьарам дерг хьарам ду аьлла, чекхдаьлла дӀадирзина ду, кхин я хьарам а, кхин я хьанал а хӀумаш хир доцуш. «اليوم أكملت لكم دينكم». Цундела боху Дала, ша тахана шуна шу дин дуьзна шуна. Ислам дин. «وأتممت عليكم نعمتي», иштта ша шуна тӀехьа кхачо йина, чекхдаьккхина шен ниӀмат. «ورضيت لكم الإسلام دينا», иштта ша шуна реза хилла шу ислам динехь хилар, шу дин ислам хилар. «فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم». Амма мила валахь хӀинца ша хӀара хьарам йина йолу хӀумаш ярий, боху Дала. Масала, елла хӀума мегаш дац хьуна, хьакхий жижиг мегаш дац хьуна, къиелла хӀума мегаш дац хьуна, тӀаккха легаш Ӏовдина хӀума мегаш яц хьуна, цӀий мегаш дац хьуна. Амма и бен кхин яа хӀума яцахь, «فمن اضطر», боху Дала, и бен кхин яа хӀума яцахь, и ца йиъча хьо леш валахьа, тӀаккха хьуна мегаш ю. Амма цӀа далахь, еза а езаш ма яа, шозлагӀа далахь, вуззалц ма яа, ца валлал яа. Масала, хьуна кхин яа хӀума йоцуша, хьакхий бен яцахьа, цигахь Дала хьуна ша яа вуй магийна, тӀаккха Далла цигахьа хьуна и яа мега боху. Эцу кепара, масала, хьо цомгуш ву, хьуна дарба, хьуна лоьро яздина долу дарбана тӀе хьакха тоьхна я къаьлкъа тоьхна. ТӀаккха АллахӀана тӀе меттахь лаьа, хӀокху хьадисана тӀе а тевжина, ахь и дарба лелада. ХӀунда аьлча иза хьарам ю цхьа шеко йоцуш. Амма Дала хӀокху меттахьа, «فمن اضطر» ма бохуьйту, амма и хӀума ца йиъча, я и дарба ца лелийча, хьан кхин агӀо бацахь, и яа мегар ду хьуна, и дарба лелада мегар ду хьуна боху. Аьлча хьуна тӀехӀоьттина долу хьоле хьаьжжина хир ду, и хьакха я и мел хӀума яа мегаш хилар, ца хилар. Амма ШафиӀис боху, Дела реза хуьлийла цунна, цхьаболу Ӏеламнаха боху, кхаа дийнахь яам йоцуш висахь, тӀаккха бен мегар яц хьуна и елла хӀума я хьакха яа. Амма ШафиӀис боху, цуьнан цхьаллиг цхьа бух бац, нагахь санна, масала, тахана цхьа де диъ-кх хьуна, яа яам йоцуш. Кхин хьан гучуяла меттиг бац-кх хьан. ТӀаккха хьуна цигахь хьан ца валлал яа мегар ду хьакха, ца валлал яа мегар ду елла хӀума. Эцу кепара дуккха хаттарш хуьлу даиманна, масала, дарба яздо лоьро, я хьакха тоьхна хуьлу иза, я елла хӀума тоьхна хуьлу, я муьлхха цхьа хӀума хуьлу иза. Меги и аьлча яа, аьлча я и дарба лелада, цигахь и лоьро хьуна яздини, и дарба лело мегар ду хьуна, цу тӀехь муххале важиб хир ду иза. ХӀунда аьлча Дала мацалла ле ца боху хьоьга. Я цамгар кхетий, то ца луш ле ца боху. Цигахь хьуна иза муххале мегаш хуьлу. Муьлхха хӀума Дала хьарам динарг тӀелаца дезаш ду вай. فهي ضارة للدين وللبدن. Дала и хьарам йина йолу хӀума иза вон ю хьан динехь а, хьан динна а, хьан дегӀанна а. فلهذا حرمها الله عز وجل ويستثنى من الميتة السمك. Цундела Дала хьарам йина иза. Масала, хьо цхьанхьа дӀавоьдуш ву, белла Ӏуьллуш цӀа чӀара карий хьуна. Иза баа мегаш бу хьуна. И телхина ца хилчхьана ша, хьуна дӀаьвши ца хилчхьана, биъча хьо мегар волуш хилчхьана, и белла Ӏуьллуш хиларха, хьуна иза баа мегар ду. АллахӀа омра дина вайна массарна урс хьокхучу хенахь шен уггар йоккха йолу цӀе яккхар. Иза бисмиллахӀ аьлла, АллахӀ цӀе яккхар. Ткъа амма АллахӀан ца яккхуш кхечун цӀе яьккхина цо, тӀаккха цо хӀун гойту? АллахӀца дӀанисбеш ву цо, и шен цӀу дӀанисбеш бу цо. Цундела иза цхьаллиг цхьа шеко йоцуш, билиджмаӀ, Ӏеламчу наха массара цхьатерра, цхьана озаца, цхьана дашаца боху, иза хьарам ду. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما أنهر الدم وذكر اسم الله عليه فكلوه». Тхо элахь нагахь санна цуьнан цӀий Ӏанийнехьа, аьлча урс хьаькхнехьа, тӀаккха АллахӀан цӀе яьккхинехьа, и хӀума яа. Нагахь санна и урс хьаькхнарг я бусалба валахь, я ахӀлул китабах валахь. Масала, таханлерчу дийнахь дуккха керста пачхьалкхаш ю, шаьш ахӀлул китаб ю бохуш. Къаьсттина Европа. Цигахьа, валлаху аӀлам, церан жижиг даа мега аьлча, церан жижиг даа мегар ду, хӀунда аьлча цара шаьш ахӀлул китаб бу боху, тӀаккха хьо оьшуш дац хьуна, аш шайн дин леладой, аш шайн дин муха леладо, шу килсе доьлхий, тӀаккха шайн мазгӀарш болчу тӀе доьлхий шу бохуша, и хӀумаш цаьрга дийца оьшуш дац. Эцо нагахь санна ша ахӀлул китаб ву бахахь, я ша пачхьалкх ахӀлул китаб дин долуш ю бахахьа, хьуна церан жижиг даа мегар ду, оьшуш дац хьуна баха, аш бежин муха йо, уьстагӀ муха бе бохуша, цаьрга хетта оьшуш дац. والمتردية, иза ю, فهي التي تقع من شاهق أو موضع عال فتموت بذلك فلا تحل. Мутараддия иза ю, я лакха тӀера чу йоьжна хӀума ю иза, я шена тӀе цхьа хӀума кхетта хӀума ю иза. Иза яа мегар дац цхьа а шеко йоцуш, التي تسقط من جبل, я лома тӀера чу йоьжна хуьлийла иза. Чу йоьжна юха елла иза, хьо тӀекхачале. Хьо нагахь санна хьо тӀекхачча, ахь урс хьаккхи ахьа, и дийна йолуш, тӀаккха иза мегар ду. والنطيحة فهي التي ماتت بسبب نطح غيرها لها. НатӀихьа иза ю, масала, ши уьстагӀ вовшийн кортош тоьхна, и шиъ вовшийн летта, амма цхьамма вукхо важа бийна. Хьо тӀекхачале иза белла, иза баа мегар дац. Амма нагахь санна хьо тӀекхачале иза дийна хилахь, тӀаккха урс хьаькхчахьана иза мегар бу. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхидӀа: إن الله يحب أن تؤتى رخصته كما يكره أن تؤتى معصيته. Баккъалла АллахӀана лаьа ша магийна елла йолу паргӀато и аша лелая. Шена ца лаарх терра ша хьарам динарг аша лелада. Аса кепара иштта Ӏеламчу нехан къовсам хилла, говрах лаьцна а, мегий ца мегий аьлла. Бакъдерг аьлча, говр мегаш ю яа, малики мазхӀабехь иза ца йиъча дика лору. Иштта хӀунда аьлча, говр ша иза тӀамхо лоруш хилла дела шен заманахь. Валлаху аӀлам, цуьнан зама тӀе а йогӀур, юханехь и говраш хехка езаш. Таханлерчу дийнахь хоьхкуш йолу хӀумаш дӀа а йолуш. Цундела цхьаболчара мага ца дина иза, цунна я хьурматан далахь иза, валлаху аӀлам. Доцца аьлча, бусалба динехь говр яа мегаш ду, иза ШафиӀи мазхӀабехь ду, иза мелла а нийсаниг ду. Ша иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кху аятан тафсирехь хьадис диъна, е мегаш йоцуш йолу хӀуманаш. Е мегаш йоцург иза зинтиг ду, кха, накхар моза бу, моз доккху, моза олу цунах. Иштта хьозу ду, и хьозу ша муха догӀу аьлча, дамш, муьлхха хьозу дац, муьлхха хьозу ду, де мегаш доцуш. Амма эцу хьадисехь ас-сард аьлла хьоза билгалдаьккхина, ша и хьоза ду гай кӀай долуша, букъ баьццара болуша, корта боккха болуш, зӀок йоккха йолуш. Аьлла, иштта цхьа билгалдаьккхина и хьоза, иза ма де. Вуьшта муьлхха хьоза я кхокха балахь, ша кхокха а баа мегаш бу, иштта Ӏеламнехан барт ма-хиллара, яа мегаш ю пхьагал. Да, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юха хӀара аят диъначул тӀаьхьа, хӀара аят, хӀара шадолу сурат Маккахь доьссина ду, юха Мединатехь кхин билгалъяьхна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, яа мегаш еш йоцурш. Муха аьлла хьуна аьлча, вайна ма-хаъалара, маӀарш егги, кӀомсарш егги яа мегаш яц аьлла. Зи набин аьлла. КӀомсарш егги аьлла. Цундела муьлхха хӀума нагахь санна цуьнан кӀомсарш елахь, хьалха охьаеана ши кӀомсар елахь, и хӀума яа мегаш яц. Хьарам ю, нагахь санна цхьа далил ца дагӀахь, иза хьанал ю аьлла. Цхьа далил ца дагӀахь, иза хьанал ю аьлла, тӀаккха иза яа мегар дац. Амма цхьа далил догӀий, тӀаккха яа мегар ду. Эцу кепара мегар дац, яа хьарам ю, цӀахь лелош долу вир, иза а мегар дац, я мегар яц. Цхьаболчара вир ду олу, вукхара вир ю олу цунах. Амма аха вира мегар ду, мегар ду даа, цхьа шеко йоцуш. Иштта, хьадисехь ма-аллара, е мегар яц хӀуттут а. Иза хьарам дина ду, е лараме лоруш ю иза. Дала иштта кхидӀа хьабоху тӀаккха, масала, хьакха хуьлийла иза цӀахь кхобуш йолу хьакха я хьуьн хьакха, нал, иза хьарам ю. Амма цхьаболчара леладо, со бусалба ву, суна яа мегаш дац, амма керстанахана яа мегаш ду бохуша, уьш леца а лоьцуш, уьш юхку. Иштта хӀума лелош нах бу. Иза хьуна яа мегаш ца хиларх терра, и йохка а мегаш дац цунна. И йоьхкина ахь биъна болу кхача, даьхни, иза иштта хьарам ду хьуна. Бусалба стаг велха а веш даьккхича муха хир дара, масала? Доцца аьлча, ша хьарам йина йолу хӀума, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза цуьнан мах бу хьуна хьарам. Эцу кепара, масала, къаьркъа мала мегаш дац хьуна, и дохка а мегаш дац хьуна. Ахь и доьхкина даьккхина долу даьхни хьарам ду хьуна, цхьа а шеко йоцуш. Дала дуккха а хӀумаш ю вайна хьанал йина. Цхьа а шеко йоцуш. Хьарам йинарш кӀезиг ю вайна. ХӀунда аьлча Дала Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, вай умматах къинхетам беш, дина хӀума ду иза. Амма хьо цхьа мекарлонаш, цхьа хӀилланаш леладан гӀертий хьо? Ша хӀуъа бахахь, ша бохург цхьа дӀа а тоьттуш, доцу бахьанаш лоьхуш лелий хьо, ша хьо эцу халонан чу тоттур ву, юьхьӀаьржа хӀоттур ву. И ду хӀокху аяташ бохуш дерг лууш долчу хӀуманашах цхьа хӀума. Аьлча ша хӀара хьарам ду бах, я АллахӀ, и хьарам ду, ас и ца леладо хьан дуьхьа. Амма хьо цхьа кхечу агӀор гӀерти, тӀаккха хьо цо дӀатосу. Цундела АллахӀца гергарло леладе, цо хьарам динарг ларде, мел хала далахь, цо хьанал динарг лела а де. ТӀаккха ша дерриг дӀанислур ду хьан. ИншааллахӀ, АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.